بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wadjema zangu wa kiislamu, ngasi harimwa ye darsa yahatru ya leo, ikao ye darsa yahatru ya leo, na uomba Mwenyezi Mungu ukana pvasa inu ketsu bege, mana rika ristope darasa, mana wandru wendji wakahonesa ukana fundi nge begeo, nge begeo. Haizo heze commentaire ya wandru wakahonesa kana ikao bege. Yo nde mana ikao raka rakupe rirengeze connexion, rangalie ukana est-ce que ngedjo ushinda yende ya pvasa inu, au kena ushinda yende. Yo nde mana ikao eka ngendao ndro na mrambie ka c'est bon ngendao ndro, eka ketsu bege mrambie ukana c'est bon ketsu bege, ili ritsidjo djari istope hatsena, insha Allahu Taala. Pour aller vite, hawenda haraka haraka mbapvi, ngaridjo usana ridjibu baadhi za masuala ikao riuzisiwa zo ni nusu hosoni mwa wandru ikao wo uridunga harimwa zidarasa, ili hauvirilia mbapvi o wakati wa leo, mana leo karidja wahira préparer darasa, haukana wakati uka mshashi, yo nde mana ikao ritsunguwa harimwa yala masuala ikao ndo ya haja, ridje riyavirilie mbapvi, riyajibu, ili hausaidia mbapvi wala wandru ikao ndo wadungao zidarasa, walo na baadhi za masuala ikao ngazi wa dérangeo, wadjo hutadjia wahundre éclaircissement, wahundre na maelezo zaidi, wa ushinda waelewe zile ikao ndo zilo harimwa tafauti, harimwa izo ikao ndo watso ushinda wazidiriki. Ngamdjo redjei harimwa le suala lahe mwanamshe wahatru Fahman Kari. E mwanamshe wahatru Fahman Kari hauzisa suala ikao lezo suala ilo, ilo suala muhimu, ngaridjo usana, insha Allahu Taala, rilivirilie, risane rilidjibu, insha Allahu Taala. E mwanamshe wahatru Fahman Kari nguziso ya ukana fundi mtukufu, les questions de Munkar wa Nakir, je voulais savoir les questions et les réponses, si c'est possible, pour se préparer. Merci beaucoup. E mwanamshe wahatru, yani Fahman Kari, wakati ikao ndo yarambua ya ukana eka mwanadamu hafu, baada mwanadamu yadjo hufa, yende yadzihwa ze ndrongoo kazidjahisa yapvo, sha bo Mngu ahipvendza, haina mdzima ndasi ngudjo kahuzisiwa baadhi za masuala hosoni mwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mongoni mwa masuala yao nde masuala yahusu ho kaburini. Ho kaburini ngapvo masuala ikao, eka mndru hafu mndru ende hadzihwa ngudjo kahuzisiwa ye masuala yao. Idhan, eka mwanadamu kadjadjuwa ye masuala yao, yadjipréparer ndro, yafanya zile ikao ndo za ladhimu, o wakati ikao ndo yadjo hufa, yadjiyake mengoni mwa wandru ikao ngwadjo uka harimwa kheri, yatsidjo uka mengoni mwa wandru ikao ngwadjo uka harimwa shari, harimwa taabu, harimwa mashaka. Yo nde mana ikao masuala hama nda yanu, ngaridjo uhawili riyajibu, riyavirilie, hausaidilana, holiho nde maelezo ikao ndo wanazioni waeleza, holiho nde maelezo ikao Mtrume alayhi salatu wassalam haronesa harimwa suala hama nda linu. Ho kaburini bo Mngu ahipvendza eka mndru hafu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala haumbu malaika, ikao ye malaika yao haina daika Mwenyezi Mungu alitsunguwa, hawanika hazi mbali na mbali. Ngapvo malaika ikao ndo wandzihao ze ndjema ne zembi, Raqibun wa Atid, ikao yao nde malaika ikao wo handziha izo ikao ndo mwanadamu yafanyao, holiho nde ze ndjema, holiho nde zembi. Nde namna iyo ngapvo ye malaika yaliyo ho kaburini, ikao ye malaika yao yo hudja eka mwanadamu hafu, wende wamuzisa yala masuala. masuala ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yayahantsi ya ukana ngadjo ndo uzisiwa o warumwa wahahe. Ngapvo edaika wa utowe roho, ngapvo edaika malaika ya mroni, malaika ya mbepvoni, ngapvo, yaani Mnyezi Mungu waumbu malaika mendji, hama nde namna ikao Mnyezi Mungu aronesa harumwa Kur'ani ya ukana, ye malaika yao, yo ufanya izo ikao ndo Mnyezi Mungu yarenda, yawaamrisha, ويفعلون ما يؤمرون, wo ufanya izo ikao ndo Mnyezi Mungu subhanahu, لا يعصون الله ما أمرهم, kwadjaparo asi Mnyezi Mungu holiho ndizo yaamrisha, ويفعلون ما يؤمرون, ye malaika yao wo udjimilia, ha urenda, ha utria ndziani, izo ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yaamrisha au yawaamrisha. Donc, ye mwanamshe wahatru Fahman ngwandzo yeuzise ka fundi, idjo ka ndjema ika ureleza ye masuala, ye masuala ndayi. Le suala la mwando, mwanadamu yadjo huzisiwa lo ho kabrini, من ربك. Ye mfomi waho ndo, e yahuumba ndo. Na ngapvo wandru wadjo wamba ukana bo fundi lo djangu, ho mndru uzisiwa kana من ربك, hein, qui est votre Seigneur, qui est ton Dieu, hein, ye yahuumba ndo, bo fundi, masuala yao ngariyadjuwao, hein, ye masuala yao, masuala simple ngariyadjuwao, mndru ngudjo wamba ukana Mnyezi Mungu Allah, hein, djo ukana le suala ilo, e namna ikao ndo ulionao ukana ngilo simple, sha ilo ngalidjo uka difficile, hosoni mwa wendji, hosoni mwa wanadamu. Ama wandru ikao kwana ushinda wadjibu ye masuala yao, ndo wandru ikao waka duniani kwadjaka utunda wa izo ikao ndo Mnyezi Mungu yawaamrisha wazitria ndziani. Yapvo utsirentsi bo mwanamshe hangu, au bo bani hangu, au bo mndru tsoka uyontsi ikao ngodjidai ya ukana we Muislamu, wakati ikao ndo udjo pva dingo. O wakati ikao ngodjo pva dingo ze amri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, jalla jalaluhu, ike ngodjo ka uhundra bahati uke mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ushinda wadjibu ye masuala yao. Donc, wanazioni ngwarambia ukana, o wandru ikao ndo waka duniani, waka uswali, waka ufunga tsumu, waka utowa swadaka, waka udjimilia harumwa ye généralité, harumwa ze ndrongoo ikao ndo Mnyezi Mungu jalla jalaluhu wa manawaluhu yaziamrisha, wao ndo wandru ikao ngwadjo ushinda warende wadjibu wambe ukana الله ربي. Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, Allah. Mnyezi Mungu nde mfomi wangu. Ama mndru ikao haka duniani, kadjaka utsaha swala, kadjaka ufunga, yaani kadjaka pvatsi mba ndrongoo ya dini ikao haka udjimila harumwa iyo, sha haka harumwa mswalata, haka harumwa, yaani lagha, haka harumwa udziro, hapva dingo ze amri za Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, mndru hama ndo wo yatsike na twamaya, ngamredjezo yatsike na twamaya, ya ukana ye hifa ngudjo ka ushinda yahundre bahati, yambe لا إله إلا الله. Au wakati ikao ndo yadjo ka ulawa duniani, ngudjo ka ushinda yambe لا إله إلا الله. Au wakati ikao ndo yadjo huzisiwa من ربك, ye mfomi waho ndo, yambe الله ربي, Mnyezi Mungu nde mfomi wangu. Yapvo haueleze mwanamshe wahatru Fahman Kari, ndo ukana ye malaika, ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yawaprograme, yawahantsi, ya ukana ngwadjo ka hudja wauzise masuala ho kabrini, e malaika wao Munkar wa Nakir. Wao nde madzina yahao, nde malaika ikao ngwadjo ka hudja yauzise mwanadamu ye masuala ho kabrini. Donc, le suala la mwando, من ربك, ye mfomi waho ndo, e yahuumba ndo, yapvo, ye mndru ikao haka duniani, haka udjinterese ne za Mungu, haka utria ndziani ze amri za Mungu, haka ufanya izo ikao ndo Mnyezi Mungu yamuamrisha, yo ila washaka ya ukana Mnyezi Mungu ngudjo mthibitisha. Nyi ndo ishiya ya ukana, nyi ndo ona wandru weka pvafu mndru. Yaani Komori na tabu koko zindji, Komori na bidaa zindji. Ngapvo wandru ikao baki ke mndru hande hafu, kabla mndru hafu, wenda bo kaburi djuwa ndo wamba ukana, naramlakiniye, narimlakiniye, naralakiniye mfu, na Mnyezi Mungu namthibitisha harumwa kaulu thabiti. Ngamwelewo nayi, ho mndru kana, ho wandru lakiniye mndru yahafa, wandru kamlakiniya wakati ikao ndo yasayaziwa, o wakati yawamiziwa lele kafu pvala, kapvatsi za malakiniyo, wandru mlakiniya wakati ikao nde roho irohao, wakati ikao ndo mwakalantsi za mndru, ikao ye mndru ola, ngamwonao ya ukana nge mwade, au nge harumwa le kongo ngufo, wo ndo wakati wandru wamlakiniyao, sho wakati yasaya hafa, yamiziwa le kafu, kapvatsi malakiniyo yapvo. Ya, من ربك؟ الله ربي، من نبيك؟ Non, non, non. Zila kapvatsi mba faida itsoka uyontsi. O mlakiniyo, mndru lakiniya, o wakati ikao nde mndru ikao nge harumwa le kongo. Yo nde mana ikao Mnyezi Mungu haramba ukana ndi, لقنوا موتاكم. Na mdo lakiniya o wafu wahanyu, sha ye mfu, tsi ndo wakati ya ani, tsi ndo wakati ya seyadzihwa, ndo wakati yalawao ye roho, ula ndo wakati wandru wamwambia ukana ndo hamba la ilaha illallah, ndo hamba la ilaha illallah, ndo hamba la ilaha illallah. Sha zila mdrongo ona ukana ayi, yola sahafu na ridera mlakini ya azila batani, zila kitabu koko, kazidjawaridi mba ndrongo tsoka uyontsi, ama omlakini wa kweli, wa uthibitisha harumwa kaulu thabit, yo hudja wakati kao ndo mndru yalawao ye roho. Donc, le suala la mwando, man rabbuka, ye mfomi waho ndo, ye mndru ikao, haka duniani, hama ndile mndru ikao raeleza, haka waabudia Mungu, haka udjimilia harumwa izo ikao ndo Mnyezi Mungu yahamba, haka utrandzia ni ze amri za Mungu, uwo ngudjo shinda yatekeleze le djawabu ya ukana Allahu Rabbi, e yaniumba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Le suala la pvili, ma nabiyuka, ye mtrume wahaho ndo. Yapvo ngamdjo insiste mbapvi, parce que ngapvo wandru kao ngwatesao swafi. Ngapvo ngodjo parisa mndru, yani ngwandzo yadjia, yani ngwandzo Mnyezi Mungu yadjia yamthibitishe, yadjibwe masuala, sha nge duniani, katsukubali haina ndrongo yambilwa kana mtrume hamba, katsikubali, katsi tayari yeshe izo ikao ndo mtrume yahamba, ngudjisha wandru kana, namrilemeza neze kala, neze kila, wala hadja kala, wala hadja kila. Ye mndru hama ndo uwo ngofikiri kana, o wakati yadjo huzisiwa ye ukana, o wakati Munkar wa Nakir wadjo muzisa ukana ma nabiyuka, ye mtrume waho ndo, ngudjo ushinda hundre djawabu yalidjibu. Mndru ikao hata wakati yadjo hishiya mtrume nguvumbulwa, au ze hadithi za mtrume ngazivumbulwao, ngedjo motso ukana namrirentsi kala na kila, leo ladjambe kadha, olambe kadha, olambe kadha, mrilemeza. Yani mndru hama ndo uwo, e uwo ngena twamaya, ya ukana, yani yehifa wakati kao ndo yadjo huzisiwa, wakati kao ndo yadjo huzisiwa, ye mtrume waho ndo, ngudjo kaushinda yambe ukana mtrume wahe, mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasha wa kalla kana ushinda, za bari ha ukana haka duniani, kadjaka urenda, kadjaka tayari yadunge omwendo wa mtrume, kadjaka tayari yende hena mne kao ndo mtrume yahamba rende, sha haka djumwa ufanya istihzai, na utoreya, na urongowa nayi, eka haishiya mtrume sallallahu alaihi wasallama nguvumbulwa, au yeze hadithi zahahe ngazivumbulwao. Mwaha djana mwishiya, ngapvo fundi, soi-disant hari wo fundi, nami ntsu amini, raha ntsu amini ya ilmu yahahe, ha ukana ya ilmu, ikao ngenasibishiwao no Usilamu, ikao ya ilmu iyo ngedharauo mtrume sallallahu alaihi wasallama, ya ilmu iyo, yo ilmu ya batani, yo ilmu ya mafitsi, yo ilmu ikao ketsina importance. Mndru yadjidai ukana ye fundi, yasubuti yambe ukana ngudjorenga ze hadithi za mtrume, ze hadithi za mtrume yazinyali, yazitriye kodjo na madzi, ye mndru hama ndo uwo, yani ala kulli hali, mndru yasubuti yazingara ze hadithi za mtrume, ikao na yo nde mirongozi mitukufu ya mtrume sallallahu alaihi wasallama, yambe ukana ngudjo ikakia, ngudjo inyia, yo mahodjo na mamadzi, ye mndru hama ndo uwo, ngwambo ukana wakati kao ndo yadjo hufa, wal iyadhu billahi, ngudjo kaushinda yambe ukana ye mtrume wahe, mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yo nde mana ikao watukufu, si karina urantsi uzamba ya ukana, tsizamba harimwa mpango, harimwa radio, ikao tsika tsi invitewa, tsionesa ndrongo mbili, ikao ze ndrongo mbili izo, ridjo djibiwa, wandru wazelewe namna ikao nde yalazimishiwa. Wandru wazelewe ndro namna ikao nde yalazimishiwa. Rionesa ukana ze ndrongo zontsi pia, mndru djo ubrikoli. Mndru djo ubrikoli harimwa ze ndrongo zontsi pia. Ama ngapvo domaine ndzima, iyo mndru kadji ubrikoli. Ze ndrongo pia mndru djo ufanya bricolage. Badi harimwa domaine ndzima, iyo mndru kadji ufanya bricolage, mndru kadji ubrikoli. Leo yinu, ngedjo ukiri uke fundi wa maçon, wende warende, wende wado fanya mécanique, ngawe na gari limenyeha, udzodze, yani urenge la clé, udzodze, swa ulirengeze, au ulimenye, ha? Au uke fundi wa français, wende wasomese maths, au uke fundi wa maths, wende wasomese physique, izo za ukiri. Wandru djo hamia zikiri, ha? Sha ngapvo domaine ikao, yo kekiri. Na nde domaine yahusu ye dini. Ngono, ye domaine yahusu ye dini yo kekiri ukana, mimi, ngamina caméra, ngamina na téléphone, apvo mdjo djifilme ntowe darasa. Non, inu responsabilité nkuu. Inu responsabilité nkuu ye dini, ha? Parce que ye dini inu amana. Inu amana, ha? Inu amana. Yo nde mana ikao, ridjo omba, ha? Ya ukana ridwelewana, ya ukana leo inu. Eka ngaomba iza ndrongo ikao ngazendao nayi. Baadhwi ya mashayikh, baadhwi ya he mafundi watru, wazonesa ukana ze ndrongo zinu ngazendo nayi, ritsido zirenga nayi. Haukana ngapvo makalima ikao ngataabishao, ha? Ngodjo shiya mdru, wala jaloux, wala shifuba sha mdru. Eba mdru nguko jaloux na mdru harumwa ndrongo hindri. Faida hindri, mdru nguko ka jaloux na, mdru nguko ka jaloux na fulani hasibabu ndrongo hindri. Yaani, ujaloux harumwa ndrongo hindri, ishifuba sha mdru harumwa ndrongo hindri. Yaani, mi ntsuona ye faida ya kana mdru adjo kana ujaloux au mdru yakena shifuba sha mdru harumwa mwananya ufanyiswe dini. Non. Donc, sha pvanu ngapvo ndrongo ikao ilazimisha wandru wazelewe. Ndo kana yinu inde dini, na ye dini inde mirongozi ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, yinu nde mirongozi ya Mtrume alayhi swalatu wassalam, nge bidiyo rifanye ihtiram hosoni mwiyo, ri respecte hosoni mwiyo, ridjuwe namna ikao ndo ritsashiwao rienshi harumwa ye dini yinu. Yo nde mana ikao, ye mafundi watru ngwapvizibiriliyao haku haku ya ukana, narike radhi, rielewane, harimwa ye message yahusu ye dini yinu, ye mdru ikao ngudjo pvewa yakubali ka hapvewa, wekao ngudjo kana katsina makadara yahe dini yinu yadjo kana makadara yanu katsinayo, sha intsi kesi ukana mdru adjo ibiwa na fulani au fulani, ye mdru ngu ibiwa na mdru yadja hundre faida hindri. Kapvatsi ndrongo mdru adjo ibiwa na mdru yadja hundre faida hindri. Kasontsi pia na mdru yelala ngutsongole mayele, halala hasiuha. Kapvatsi mdru, yaani ulo na intérêt personnel harimwa ze ndrongo zinu, wallahu a'la wa a'lam. Idhan, yapvo, tsikandza nredjeyi harimwa ye le suala lahusu ye mwanamshe hatru aluzisa ukana le suala la pvili ikao ndo mwanadamu yadjo huzisiwa ho kabrini, ma nabiyuka, ye mtrume wahaho ndo, ye mtrume wahaho ndo, eke mdru ikao ndo yauzisiwalo, wo mdru ikao, yaani hakaudunga ye sunna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hakaudunga ye mirongozi ya Mtrume alayhi swalatu wassalam, hakauji intéressé nizo ikao ndo Mtrume alayhi swalatu wassalam yadja nizo, basi mdru uwo ngudjo hundra ye taufiki, Mnyezi Mungu ngudjo mnika ye hikma ne taufiki, yashinde yambe, eka ye mtrume wahangu Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam. Le suala la raru, ma kitabuka, eshiyo shahaho ndashi, ayi bimaana ndeshiyo ikao wapveshewasho, ye ndashi, haukana Mnyezi Mungu tabaraka wa taala hapveha ziyo, ikao ye ziyo izo, ngizo ziyo ikao zivumbulwa harimwa ye Kur'ani, ngapvo ye Taurat, ngapvo ye Injil, ngapvo ye Zabur, ngapvo ye Kur'an, ngapvo Suhufu Ibrahim, izo ziyo ikao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yazipveha harimwa ze umma zapvira, hama ndo umma wa Mtrume Musa wapveshewa ye Taurat, harimwa ye wo umma wa Mtrume Isa wapveshewa ye Injil, hama ndo umma wahe wa Mtrume Daud yapveshewa ye Zabur, Mtrume Ibrahim hapveshewa mbeno mdao Suhufu Ibrahim, Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama hapveshewa ye Kur'an. Yapvo mdru ikao hafu harimwa wo umma wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama, nadjuwe ukana ngudjo uzisiwa eshiyo ikao ndo yaerewasho, ayi bimaana ndeshiyo ikao Mtrume haerewasho, yadje yarishomesesho, na iyo nde Kur'an. Yapvo tsikandza nredjeyi ukana mdru ikao haka duniani, haka hwenda he Kur'an, haka udjimiliya neza dja harimwa ye Kur'an, haka usoma ye Kur'an, haka handza owandru ikao ndo waka usomesa ye Kur'an, wo bo Mngu ahipvendza, eka hafu hauzisiwa eshiyo shahaho ndashipvi, ngudjo shinda yadjibu yambe ukana, eshiyo shahangu ikao ndo naerewasho, shadja ne mtrume wahatru Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama, nde Kur'an. Donc, yao nde masuala ikao, yaani, ya masuala ikao Mnyezi Mungu tabaraka wa taala haya préparé wandru wadje wauzisiwa ho kabrini. Idhan, yapvo nge ladhimishiwao haina mdzima ndasi, yende mbiyo, yadjuwe e masuala yao, yadjuwe ne namna ikao ndo yadjo ufanya, hata wakati ikao ndo yadjo hufa, yadje yashinde yadjibu masuala hama nda yao, yao tsi masuala simple, yao tsi masuala mangu, yao masuala madziro, yo mangu hosoni mwa mdru ikao yaka harumwa ye twaa ya Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yo madziro hosoni mwa mdru ikao haka hule neze amri za Mnyezi Mungu jalla jalalu, haka hule ne namna ikao ndo uhayati Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ya utsunguwa ridje rienshi harimwa. Ilo ndele suala lahusu e mwanamshe wahatru Fahman Kari. Ilo ndele suala lahusu e mwanamshe wahatru Fahman Kari. Lo suala la pvili lahe mwanamshe wahatru Saltuna Fahamu. Mwanamshe wahatru Saltuna Fahamu. Saltuna Fahamu hauzisa ya ukana comment faire pour vivre en paix et ne pas ressentir la haine pour ses ennemis. E mwanamshe wahatru Saltuna nguziso ukana, fundi, ngamwandzo unambiye, ngamwandzo ureleze, namnadje, mwanadamu yadjoka uyenshindro harumwa e dunia inu, yake heureux au yake heureuse face à ses ennemis. Ilo suala muhimu watukufu ndo ukana, haina mdzima ndasi ngena ma ennemis, haina mndru pvanu ngena ma ennemis, na mongoni mwa udziro ikao ndo warema, yaani, e ma ennemis wa mwanadamu ikao wo uma mndru hakuu, basi ye nadi yetsoka wala wandru ikao wapvuha fami ndzima, wola nde mwananya mdzadze haho, wola nde mwananyaho, mwambaba mdzima, mdzadze mdzima, wola nde kuzini wahaho, wola tati waho. E, dimana, surtout hama nde société ya shikomori, yaani, o wandru wa mwando ikao wo uka ma ennemis, wo urema mndru, wo uhimila mndru wa uadui, nda wala wabidi wanusuru mndru, nda wala wabidi wahandze, nda wala wabidi wahurongoze ndro, nda wala wabidi, yaani, wahuwaniliye wakati ikao ndo wahuona udezi wao wahudjibuliye, wala ikao ndo wahuona ulo mwade wahuombele dua ndjema, wala ikao wakati ikao ngwao harumwa souffrance, ngwao harumwa tabu, wao ndo waladhimishwa warende, wahurende ndjema, wao ndo warende homa numéro 1, waka sharia hao, wahurende nayi, wahufanyila ze ilimu, wa ila madhalika. Donc, yo ndziro leo inu, kana leo inu, ngamina ola tati wangu, au ola kuzini wahangu, au ola, yaani mwanama yabidi yanandze, yanusuru, ya ngono, wo nde wa mwando ikao hahimi, ya urenda, ya hundrema. Watukufu, ngamdjo mwambiani hadisi, pvwakaya mwanamshe. E mwanamshe uwo hakaya Komoro. Basi, ye mwananya mama hahe hamrenge Komori udja Farantsa. Namwishiye, e mwananya mama hahe hamrenge Komori udja Farantsa. Basi, o wakati mwananya mama hahe yamrenga Komori, yambala udja Farantsa, ola mwanamshe hadja handjiya likoli. Handjiya likoli, handiso soma, iwa kadha, hadja fanye bac hahundru, handjiya université, hasomo, hasomo, ye misomo, hatimizi, hahundru hazi. Basi wakati yahundra hazi, la ilaha illallah. Basi wakati yahundra hazi, ola mwananya mama hahe hafanya msafara, hende Dar es Salaam, yende yamfanyile ugangi, yamuwe yafe. La ilaha illallah. Imagine. Hatowa milioni, na milioni, na milioni. Harenge mwana wahe mwananya Komori. Hambeha Farantsa, ola mwana hadja handjiya likoli, e mwana hasomo, ngufanyo hazi, harudi halipvi milioni, ngwendo Dar es Salaam, yende yafanye ugangi, yamkaze pvahanu. La ilaha illallah. Enda angalie ndrongo hama ndiyo. Yaani, enda angalie ndrongo hama ndizo. Hamtowa Farantsa, hambeha Komori. Hamtowa Komori, hambeha Farantsa. Hadja mtriya likoli, hamsomesa. E mwana hadja mana, harudi hafanya msafara, yende Dar es Salaam, yende yafanye ilimu yamkaze pvahanu. Yaani, enda angalie roho mbi hama ndiyo. Ye pvanu, ya watsuka handza, yake hindru, uka umdéplacer Komori udja hunu za bari. Wewe, yaani, ndrongo ikao za usikitisha, wewe kudja kahandze mwana we yake hindru. Ye uka usa Komori, wende walipve billet, ufanye makartasi, utsahe visa, hata umbehe Farantsa. Baada yapvo, udje umsomese, umtriye likoli, ola mwana hundru maesha, ha? Hahundru wakati, hahundru maesha, hurudi hukantsi, ngorudi wafanye msafara, wende Dar es Salaam, wende watsahe mgangi, urudi umkaze pvahanu. Yaani, enda angalie mahala ikao ndo wandru ikao wawaswili. Engalie mahala wandru ikao ndo wawaswili, ya ukana wo ndo ola mdzadze yabidi yamhimilie, yamloze, yamumilie harumwa ze ndjema, yamvaze, yaani, enda angalie mahala ikao ndo wandru wawaswili. Ya ukana leo yinu ngumrengo Komori yambehe Farantsa, yarudi yadje yakentsi tsena, yamsomese, yamwangalie, yarudi yende Dar es Salaam tsena, yende yafanye ugangi yamkaze pvahanu. La ilaha illallah. Enda angalie khatwari hama ndiyo. Enda angalie udziro hama nduwo. Enda angalie niya mbi hama ndiyo. Enda angalie, yaani, udziro, udjirimu, ufisidifu hama nduwo. Yaani, enda angalie o mahala ikao ndo wa Komori wawaswili. O mahala ikao, yaani, ndeze famille na mahala ikao ndeza zawaswili. Ha? Basi mwanamshe uwo, ola mdzadze, haroha hende Dar es Salaam, yende yamfanyile ugangi. Basi Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, haina wakati mndru yabali ya niya mbi, yotsoredjei ye mwinyiyo. Pvalo wa Komori wakatamba kana niya mbi, yotsoredjei ye mwinyiyo, ila kwadjamba ndrabo. Hauka mtrume haramba kana iri كما تدين تدان, izo wapatsa ngodjo lipvwa. Haina wapatsa ngodjo lipvwa. Hupatsa ndjema ngodjo lipvwa ndjema. Hupatsa mbi ngodjo lipvwa mbi. Basi ola mdzadze, haroha Farantsa, hende Dar es Salaam, yende yafanyile ola ugangi, basi wakati yaredjei, eyadjuha mo nde mwana yazaye. La ilaha illallah. Eyadjuha mo ula ugangi, Uredjeyi ye mwana wazaya. Ye mwana hahe rangu da, randzu wakati yalawa Dar es Salaam, yende yafanye ilimu, yaredjeyi, basi ye mwana hadja djuha moyo. Ye mwana he mwanamshe hadjuha moyo, rangu ndo usiku wa tsana leo, ye mwana uwo hafanyilwa malalao hata, ye mwana uwo katsupvona. Ye mwana uwo hafanyilwa malalao hata, mimi, Abu Zainul Abidin. Tsipara usiku ne mdzadze uwo. Hanipara. Halalika ho dahoni. Hadja hanambia ukana bo fundi, winde mwana, mzungu we, kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Halafu tsimwambia ukana, ye mwana wo yarende, ye mwana wo ihafanyiha, ye wo ihazalwa mdjufu moyo, ye wo iharende. Wakati ule mdzadze hanambia ukana bo fundi, ntsuhubwa ndaziza, sha ngamfikiri ya ukana, ye sibabu, tsika tsiroha, tsilipvi mapesa, nende nafanye ilimu, nifanyilie mwana wahe mwanama, horedjeyi ye mwana, hadja hundra neze problemu zinu, ye mwana hadja djuha moyo, ye mwana hadja rende zontsi pia, itsongeze ya ukana ye mwana uwo, randzi ndo wakati wa tsana leo, nge harimwa udjufu moyo, nge harimwa ubatwalifu, nge harimwa udziro. Yapvo, yenda ngaliye niyambi umalika wonde waswiliyo, niyambi umalika wonde waswiliyo, ya ukana uwo nde mwana wahe mwananya. Uwo nde mwana wahe mwananya. Uwo nde mwana wahe mwananya. Nde mwana wahe mwananya. Nde mwana wahe mwananya. Yapvo, eka leo yinu, ye mdzadze wo inge tayari, yende yauwe mwana wahe mwananya, yapvo hata wahe, ani yapvo hata wahe katikani, kadjadjoriya homuwa. Yapvo le suala lahe mwanamshe wahatru, le suala lahe mwanamshe wahatru, Sultwani, Saltuna Fahamo, ilo suala muhimu. Ya ukana bo fundi ureleze comment faire pour vivre en paix et ne pas ressentir la haine pour ses ennemis. Ah, bo fundi, engaridjoka uyenshidje? Ah, haudjisante harimwa amani. Ngono, selon ne, na ila roho mbi yaho wandru ikao ndo warizingiza, walo djumutso ifanya. Kazidjahisa yapvo, ngamwamini ya ukana mimi Abu Zainul Abidin, nganimwambiyoni ngapvo mdzadze yanipara. Mdzadze yanipara Marseille, e mdzadze uwo hanambia ukana bo fundi, ngamwandzo unifanyilie ndrongoyo, ba ye mwana hangu, ye mwana hangu, nde mwana yazaya, uwo nde mwana yazaya, e mwana hangu, e mwana hangu halolwa ni mdrumme, ikao ye mdrumme wo ntsumwandza, ngamwandzo unifanyilie ndrongoyo, ye mdrumme wo nimwewuse, yarentse mwana hangu. Tsamwambia sha mi tsi mgangi. Mimi tsi mgangi, mi tsi mgangi. Ha, tsonifanyila ndrongo, ye mufanyila ndrongo ende. Ye mi mgangi, tsambo mdzana la shetwani, utubiye Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ya ukana leo inu ngwandzo nde wafanye ilimu, ili utowe e mwana hondolani, nde mwana wazaya, uwo nde mwana. Uwo nde mwana hahe yazaya, uwo nde mwana hahe yazaya, ya radandzi, ya mzaya, sha wamwedjana yapvo, ngwandzo yamfanyile dua, ngwandzo yamfanyile ilimu, yamtowe ndolani, yamanise ne mdrumme, yawangamize mdrumme, wa ila madhalika. Na mwangalie ndrongo hama nda izo, ya ukana izo kazitsi nyangu, hata hata. Walakin, le suala ngilo pvanu, fundi, namnadje ndjoka ushinda nidjansortise, nidjihifadhwi harimwa ze niyambi, holiho nde famiyi yahangu, walona niyambi wanizingiza, holiho ndo wandru ikao nde maadui mbali na mbali wanizingiza, fundi, nike conseil, ureleze e namna lazimisho mwanadamu yaenshi ndeno wandru wapvewao, yaenshi ndena o wandru wapvewao, ili yahifadhwihe ne eni yahao, yahifadhwihe na haina taabu yahao. Watukufu, mwanadamu yeuka harumwa e sécurité ya Mungu, harumwa ndrongo nne. Ndrongo nne wedjimila harumwa izo, kapvatsi adui udjoshinda urende nayi. Ndrongo nne, ndrongo nne wedjimila harumwa izo, apvo ngawe sauvé. Ndrongo nne wedjimila harumwa izo, apvo hifadhwiha. Ndrongo nne wedjimila harumwa izo, apvo ngawe harumwa ye sécurité ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Ndrongo nne basi. Wezidjuwa, huzirumia, huzaplike, harumwa uhayati waho wa usiku, apvo usa undjia harumwa ye hifadhwa ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hahwenda haraka, eya mwando, al-iman billahi taala. Ala wahuwa tawhidi. Ndo mndru rahatsa ye akida yaho. Ndo mndru rahatsa ye tawhid, ye akida yahaho. Ye akida, ndizo ikao ngo amini. Nge bidiyo ye confiance yahaho, ike Mnyezi Mungu dju waishe. Nge bidiyo ye confiance yahaho, ne imani yahaho, ike Mnyezi Mungu dju. Uamini ya ukana haina ikao ndo zidjiriyo, ne zidjoka udjiri, ne zidjoka uparo djiri, izo ngazidjo udjiri he kudura ya Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Haina ikao ndo Mnyezi Mungu yamba kazina udjiri, kazina ushinda zidjiri. Haina ikao ndo Mnyezi Mungu yazandziha, izo ndizo Mnyezi Mungu yatamani zidjiri. Yo nde mana ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hambia Ibnu Abbas ya ukana, يا غلام، اعلم, djuwa ya ukana, لو اجتمع الناس, eka wanadamu pia watsanganyiha, waurende nayi, wahukontre, ha? Kwana ushinda illa nde kudura ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Nde namna iyo, eka wanadamu watsanganyiha, waurende nayi, waukontre, kwana ushinda wahukontre illa ndo utukufu wa Mungu ne kudura ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Idhan, o mahala yabidi mwanadamu yadjitsengeleze, ho mahala yabidi mwanadamu yayehe confiance yahe, ndo hosoni ha Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Mwanadamu eka hasa rantsi ye confiance yahahe, ne imani yahahe, hosoni mwa Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu Amma Nawaluhu, yapvo iyo nde étape ya mwando ndo mndru urenga ye imani yahe, ne confiance yahahe, na zile ikao ndo yaaminio, yazirentsi hosoni mwa Mnyezi Mungu Jalla wa Ala. Yaamini ya ukana kapvatsi zidjo humhundra, illa ndizo Mnyezi Mungu yandziha. Kapvatsi zidjo shinda zimhundre, illa ndizo Mnyezi Mungu ya décidé. Eka mwanadamu wasuli harumwa daraja iyo, eka mwanadamu hasa wasuli daraja iyo, apvo hasa wasuli harumwa étape ya mwando. Ye étape ya pvili, ye étape ya pvili, ho mndru djiprotéger, ndo mndru renda, ndo mndru triya ndziani ze amri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Ndo mndru enda mbio, yafanye jitihadi, yatriye ndziani ze amri za Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Eka ramba nde ze amri za Mungu, yapvo ndo ujimlifu wahazo, holiho nde swala, holiho nde tsumu, holiho, yaani, nde ze amri Mnyezi Mungu yauamrisha zo, wende mbio, urende, uzitriye ndziani. Khaswatan nde swala. Khaswatan nde swala. Khaswatan nde swala. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukana, e mndru yadjuha pvo trasi, yaswali e ya subuhi pvamwedja na djamaa, هو في ذمة الله. La ilaha illallah. Mtrume ngurambia ukana, e mndru yadjuha pvo trasi, yastawaza, yaswali e ya subuhi, harimwa, yaani, yaswali ya subuhi pvamwedja na djamaa, uwo handjia harimwa ye sécurité ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Uwo handjia harimwa ye sécurité ya Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Nde mndru yaswali ya subuhi pvamwedja na djamaa. Hudjuha pvo trasi, hutawaza, wandru wadhani, huswali ya subuhi, o wakati yahao, pvamwedja na djamaa, basi djuwa ukana ngondjio harimwa ye sécurité ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Idhan, miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo utsongeza mwanadamu haenshi ndro, haenshi harimwa hifadhwi, ndo wakati yatriya ndziani, yadjimilia harimwa ze amri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. E ndrongoo e ya raru, ndo udjira hule na haina ndrongoo ikao Mnyezi Mungu arende, Mnyezi Mungu aziharamisha. Ndo udjira hule na haina ndrongoo ikao Mnyezi Mungu aziharamisha. Mnyezi Mungu aharamisha ukalizi, djire hule nuwo. Mnyezi Mungu aharamisha uhamba ndrabo, djire hule nizo. Mnyezi Mungu aharamisha zina, djire hule nizo. Mnyezi Mungu aharamisha mvinyo, djire hule nizo. Yaani, he madhambi yontsi pia ikao ndo Mnyezi Mungu yaharamisha, enda mbio udjire hule nawo. Haukana haina taabu ikao ndo zihundro mwanadamu, na haina udziro wa maesha uhundro mwanadamu, izo ngazandisao harimwa ye madhambi ne makosa ikao ndo yafanyao, na ne zila désobéissance ikao ndo ifanyao, holiho ndizo ikao ndo Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala yamuamrisha. Ye ndrongoo ya nne, ndo omba Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ye ndrongoo ya nne, ndo uzidisha ze dua. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana, kapvatsi mba ndrongoo ikao yo ushinda iziya ye kudura ya Mungu yazidi ya dua. Mtrume harambia ukana, leo yinu, mathalan, mwanadamu, Mnyezi Mungu andziha ya ukana, Mnyezi Mungu andziha ya ukana, maudu ngodjo kauremwa ni gari. Maudu ngodjo kauremwa ni gari. Mnyezi Mungu andziha mfano kana, maudu ngodjo kauremwa ni gari. Hudjuha pvo trasi, huomba Mnyezi Mungu, ya Rabbi, unihifadhi neze ajali. Ya Rabbi, unihifadhi neze ajali, unihifadhi ne mabaya, unihifadhi na haina taabu itsokao yontsi, unihifadhi ne mabaya ikao ndo yaniyadjuwao, na yontsi uyadjuwa, unitrie harimwa ye hifadhwi yaho. Na pvala Mnyezi Mungu andziha ya ukana, leo yinu ngodjo kauremwa ni gari. Yaani, leo ngodjo kauremwa ni gari. Hudjuha pvo trasi, huomba ze dua, Mnyezi Mungu auhifadhi neze ajali, yauhifadhi ne mabaya. Basi, yaani, ye dua yaho ngeheyao ho mbinguni, yaani, ye ajali ngesihao, ye dua ngeheyao. Ye ajali Mnyezi Mungu yayandziha ngeheyao, ye ajali ngiyo mbinguni ngesihao, pvaho ye dua ngiyo pvontsi ngeheyao. Basi, Mtrume ngurambia ukana, eka ye dua wayomba, ngendo yapvirane, ndena hindri ye ajali, ye ajali tsa inu, ye dua tsa inu, ngendo yapvirane. Hayizo, ye dua, ngendo yaparise ajali, yende yarende, ngendo yastope ajali ila. Yaani, ngendo yatsongeze Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yabadili zile ikao ndo yakarenda, yazandziha ukana ngazidjoka uhundra, hasibabu nde dua ikao ndo wayomba. Au imma, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, eka nguhuru, yaani, eka ngaziuhundrao zike harimwa ukhafifu, zike harimwa, yaani, zike harimwa udziro, haku hakuyu. Yo nde mana ikao, miongoni mwa ze ndrongoo ikao, eka mwanadamu adjimila harimwa izo, zo humsaidia, zo mtria harimwa hifadhwi, nde ze dua. Hauka kapvatsi mbapvi ikao yo ushinda iwana ne kudra ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, illa dua, badi ye dua. Idhan, hauredjeza, ho mndru djihifadhwi, handani handani ndo mndru rengeze ye akida yahe, ne imani yahahe, yaamini ukana hayina ikao ndo zidjiriyo, ne zidjoka udjiri, ne zidjoko paro djiri, izo pia ngizo harimwa ye contrôle ya Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Yo nde ya mwando. E ya pvili, yatriye ndziani ze amri za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, holiho ndizo yamamrisha, ye swala, ye tsumu, wa ila ma dhalika. Baada yapvo, eka hasa djimila harimwa izo, yadjire hule, nizo ikao ndo Mnyezi Mungu yamharaza, holiho nde maasi mbali na mbali, nizo ikao ndo Mnyezi Mungu yaziharaza, yadjire hule nizo. E ya nne, yadjimili hauomba Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na humwomba haku haku, yamhifadhwi na hayina taabu, yamhifadhwi na hayina ajali, yamhifadhwi na hayina ndrongoo ikao ngazidjo urenda, ngazidjo humtsongeza, yaenshi harimwa udziro, yaenshi harimwa taabu. Donc, ilo ndele suala lahe mwanamshe hatru, e mwanamshe hatru Saltuna Fahamu. E mwanamshe hatru Saltuna Fahamu. E mwanamshe hatru Kafrin Ali. Ngarendao harimwa le suala lahe mwanamshe hatru Kafrin Ali. Mwanamshe hatru Kafrin Ali. Mwanamshe hatru Kafrin Ali. Ngamrengo occasion inu mwambieni ukana ngamniko conseil o wadzadze. Ngapvo madzina, ikao madzina yao ngayo na fasiri mbi. Na hayina mdzadze yazaya mwana, yamkaza dzina mbi, e mdzadze wo nge harimwa adhabu, e mdzadze wo ngena madhambi, parce que mongoni mwa ze haki zahe mwana, ndo mndru mkaza dzina ndjema. Ngapvo madzina ikao, yaani, e madzina yao mndru ngu sante ukana e madzina yao katsina tafsiri ndjema. Usiku mongoni mwa usiku tsikaya Marseille, tsika hwenda Bougainville, usiku mongoni mwa usiku tsika Marseille, tsika hwenda Bougainville, basi tsiono mdzadze yabaliya wana waili, basi hakana wanawashe waili, basi haka upare mwana ahe tsishiya, mdzadze ngu uparwe mwana, bo Kabshati. Mdzadze hazayi mwana hamkaza Kabshati. Imagine, mdzadze hazaya mwana hamkaza Kabshati. E ngamdjuwe fasira Kabshati? Ngamdjuwao ye fasiri ya Kabshati hindri? Ye Kabshati ye fasira pvo hindri? Ye fasira Kabshati ilo gondzi. Kabshun, gondzi. Kabshun ilo gondzi. Kabshati ilo gondzi she. Kabshun ilo gondzi. Kabshati ilo gondzi, gondzi she. Yapvo leo, ye mndru yazaye mwana, yamkaza gondzi, quand même. Yaani yo khatwari. Hayizo, hauka ngapvo wadzadze, wo kwandza wadjuwe fasiri, wo kwadja, yaani o muhimu wakana rimu, e wa mwando Rahmati, e wa pvili Saadati, apvo e wa raru Kabshati. Yaani ngapvo wadzadze ikao, eka e wa mwando hahisi za hati, apvo e wa nne ti, yaani rimu basi. Ye ndrongoo tsi nde kana hufanya rimu, ye ndrongoo ndo henda mbio udjuwe ye tafsiri yahe le dzina ikao ndo ukazao ye mwana waho, ikao ndo mzayao. Haukana mongoni mwe haki yahe mwana ndo ukaziwa dzina ndjema. Idhan, yapvo, ngariparao wadzadze, ripare no wababa, haina mndru ikao nguzayo mwana, yazungulie dzina ndjema, lilo na tafsiri ndjema, yakaze ye mwana, sha yatsizaye mwana hamkaza kabishati, yamkaze gondzi quand même, ha? Haukana yo khatwari, mndru uzaye mwana mkaze kabishati, yo ndziro kabisa, na madzina mendji, mendji, mendji. Ngapvo namwishiya juzi, ngapvo mwana yakazwa Farjati, Farjati. Farjati. Yaani, yo wazi. Farjun, yo wazi. Farjun, yo wazi. Ho mndru uzaye mwana mndru mkaze wazi. C'est franchement, c'est triste. Haizo, ngariombao hosoni mwa wadzadze, haina mndru ikao ndo djozaya mwana, yende mbio, yamkaze dzina ndjema, yamkaze dzina ikao ngilo na tafsiri ndjema, haukana ye mwana, ye hwenda, yaani, ye mwana, ye urenga ye malezi yahe le dzina ikao ndo yakaziwa. Ye mwana, yaani, ye uathiri, yaani, ye ufanya taathir harimwa le dzina ikao ndo yakaziwalo. Ye mwana, ye ujouer rôle, ye ukana taathir. taathir, surtout harimwa le dzina ikao ndo yakaziwalo ni mbaba hahe, ni mdzadze hahe. Yo nde mana ikao, ye mwanamshe wahatru Kafrine Ali nguziso ya ukana, si on demande de haja chez Allah depuis ce temps et qu'il ne répond pas, comment faire ? Ça veut dire quoi ? La ilaha illallah. Une question tellement très importante. E mwanamshe wahatru Kafrine Ali hauzisa suala muhimu kabisa. E mwanamshe wahatru Kafrine Ali hauzisa suala muhimu kabisa. E mwanamshe wahatru nguso ukana fundi, si on demande de haja chez Allah. Eka ngasina haja, rauzisa Mnyezi Mungu. Ha? Ngasina haja hosoni mwa Mnyezi Mungu Jalla wa Ala. Mndru aombo dua hata, mndru kadjadjibulwa. E fasira pvo hindri bo fundi. Eka pvasa yinu ngamina problème, baada yapvo tsiombo Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, tsiombo Mungu yanidjibu, yani ze dua za, tsiombo Mnyezi Mungu yanidjibu ze dua, tsiombo Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala yanidjibu ze dua zahangu, baada yapvo tsilindiya hata ndjaona djawabu. E fasira pvo hindri bo fundi. Yapvo ngapvo fasiri, eka leo inu tsiombo dua hata, ngamina problème za mapapier, ngamina problème ntsuzaya, ngamwandzo mdrumme, ngamwandzo makartasi, wa ila ma dhalika. Haina problème mdru yaloniyo, ngamina problème, tsiombo Mnyezi Mungu, tsifanya ibada, tsiombo Mnyezi Mungu, sha ntsuona réponse. Yapvo e fasira pvo hindri bo fundi. Ye fasira yapvo, mi mdru mwi. Ye fasira yapvo, ndjaomba ndro. Ye fasira yapvo, Mnyezi Mungu andiwaza. Ye fasira pvo hindri bo fundi. Yani ngamwandzo nelewe ye fasiri ya yapvo. Ngamwandzo nitowe conseil muhimu kabla rahana djadjibu le suala ilo, ngamina conseil. Juzi pvanu, ngapvo mdzadze, e mdzadze wanipara harimwa telefoni. Wakati ula, e mdzadze wanambia ukana bo fundi, ntswelewa, tsamba eza djiri ndri. Hamba ukana, tsinikiwa dua yahe le dzina kuu la Mungu, ye mdru anambia nende naliombe, hata ndjo womba le dzina kuu la Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo ndjibu. Déjà ngamina 2 mois, 3 mois, tsiombo le dzina kuu la Mungu, ntsuona na zayaona, yapvo mbese, ola mdru yanihadaya, pvala mbese ye, pvala kadha, kadha, kadha. Ridjo omba mafundi watru, mafundi watru, Mnyezi Mungu nawadjaze kheri, Mnyezi Mungu yawatukuze, sha ye masala yanu, narisane ridjoeleza ndro owadzadze hatru. Ridjoeleza ndro wanashe hatru. Mana ngapvo wanashe hatru wendji, na wadzadze wendji wa déraper, hasibabu de ze ndrongo zinu. Ha, eka mdru nguniko mdru dua, mdru yamwambia ukana ye dua yinu, Mnyezi Mungu ndedjo hudjibu. Yani, mdru atsambe kana swiri ngodjo djibulwa. Enda ombe kadha ngodjo djibulwa, swiri ngodjo djibulwa. Swiri, swiri, swiri ngodjo djibulwa. Swiri, swiri. Na mkeradhi mzieze swiri. Parce que ye swiri iyo ngiyo na Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ye swiri iyo ngiyo na Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Jalla Jalaluhu amma nawalu. Ye swiri iyo ngiyo na Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mnyezi Mungu nde udjuo wakati yadjoka udjibu. Mnyezi Mungu nde udjuo wakati kaondo yadjoka handza yadjibu, yadjibu. Ngono, sha leo inu Mungu mwambe kana, renge dua yo swiri ngodjo djibulwa. Hende haombo hata kadjadjibulwa, handiso djidhwaniya, no djituhumu, wa kadha, wa kadha, wa kadha. Na rikaradhi, ba Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, uwo nde udjuo, o wakati kaondo yadjoka udjibu ye mdrumwa wahahe, no wakati yatamani yamdjibu ye mdrumwa wahahe. Mnasoba kana, apvo renga ye dua yinu ba inu swiri, ngodjo djibulwa. Ngodjo djibulwa, oui, sha Mnyezi Mungu nde udjuo o wakati yadjoka udjibu, ne lera yadjoka handza yadjibu, sha tsi ndo ukana mujarradi huombo dua, yapvo bahi ya Mnyezi Mungu ngudjoka urenda, ngudjoka udjibu. Masala hama nda yao, masala khatira, masala madziro, ikao ngapvo bêtises zindji ikao ngazidjiriyo. Bêtises zindji ikao ngazidjiriyo, harumwa masala yao. Haizo, ridjo omba, ya ukana yo nde haki, lazima riyambe, ha? Na ngapvo wadjo amba ukana hayi, isho shifuba sha moro, hayi, yapvo kadha, hayi, yapvo kadha. Iyo, yani, pvanu, ngamdjo mwambiani hadisi. Ngamdjo mwambiani hadisi yadjiri, leo yinu tsishiya mdzima mongoni mwa mafundi watru ya ukana, mdzima mongoni mwa mafundi wahatru, basi haonesa ukana, ngapvo mdzadze, e mdzadze wende haono fundi, ya ukana yamzunguwe, yamfanyile dalao. Ye fundi hamwambia kana enda hule mafura, enda hule mafura, enda ngale ndrongoo hama ndizo, enda ngale ndrongoo khatwara hama ndiyo, enda hule mafura. E mafura yao, ngodjo, yani, ngodjo renge mafura yao upvahe ziungo zontsi pia, hata harumwa e wazi. Hata harumwa e wazi, yapvo e mdrumme waho ngudjo renge mafura, yapvahe harumwa e wazi, pvaho upvahe, pvaho mpvahe ziungo, wakati uya mlale pvamwedja, Mnyezi Mungu ngudjo mtoani, ye masahiri wa ila madhalika. E mwanamshe hamwambia ukana, bo fundi, sha mi ntsina mdrumme ya mdjoka ufanya. Mimi ntsina mdrumme, yapvo ndjo kofanya. Hari ola fundi amwambia ukana yapvo, eka kutsina mdrumme, enda tsahe mdru ikao ngawe na confiance naye, umwambie yadje yahubahe, yadje yahubahe mafura yao, yahubahe harumwa wazi, yahubahe, enda angalie khatwari Amadi yo, enda angalie khatwari. Yaani, zinu tsi ndrongoo za mzaha, wallahi, yaani, zinu tsi ndrongoo za mzaha. Ye ukana leo yinu, ngosubutu wambie mwanamshe, yende yahule mafura, yadje yabahe ziungo, yarudi tsena yarenge yanike ye mdrumme wahe, yabahe tsi djari mwa hindrini, eka katsina mdrumme, yende yatsahe mdru iho, yamnika confiance yadje, yaani, enda angalie ndrongoo za ibarati hama ndizo, enda angalie ndrongoo udziro hama ndizo. Yaani, enda angalie ndrongoo ha, yaani, ndrongoo ndziro hama ndizo, izo ndrongoo ikao, wallahi al-adhim, yo tsi shiyengo ikao ngarengao mwanadamu, haukana kapvatsi mdru yadjwenga mwanadamu yadje yahundre faida itsuka yontsi, sha izo ndrongoo ikao ngazendao kinyume ne dini. Izo ndrongoo ikao ngazendao kinyume ne dini. Ha? Na sisi sontsi pia ngaridjo huzisiwa hosoni mwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ye mwanamshe wangu nuziso, bofu. Ehe, yapvo nifanya. Yapvo nifanya mi ndjalolwa. Tsamba redjei, eyahunika ye mafura yao, enda muzise. Ba mi ndjaparo ishiya dua ya mafura, mdru yabahao, ye mdrumme abahao eziungo, bahao ye mdru abahe ziungo, wakati ula mdru yalale, eka mdru katsina mdrumme, yende yatsahe mdru iho yamnike confiance, yadje yambahe mafura. Ze ndrongoo izo, ndjaparo ziona pvahanu, na karidjaparo zishiya ne mafundi watru, harumwa ze madrasa rapvira zontsi pia karidjaparo zishiya, donc leo handa ndo rizishiyao. Na zindji, na zindji djamani izo ikao ngazidjiriyo, ikao kazidjapvira ha undro. Ngapvo zadjiri juzi, ngapvo zadjiri juzi ikao izo ngizo ndziro. Mwanamshe yapara mdru yadje yende yamzunguwe, basi ye mdru yakanda yamzunguwe, hende pvala harudi tsena ngwandzo ya drague ola mwanamshe ikao nde yamba ngwandzo yamzunguwe. E mwanamshe, ola fundi amba ukana eka ngwandzo e dua ike na kabuli, eka ngwandzo e dua ike yende direct, Mwenyezi Mungu yautowe masahiri, yapvo nge bidi unike mnaturu yapvo. E mwanamshe amba ukana bofu, na la shetwani hamba mnaturu. Hamba mnaturu, hamba oui, oui, oui. Wakati ula, ilo ndele fubu ko, ilo fubu kuyu, ilo fubu kuyu. Ha? Yapvo ufubu Mwenyezi Mungu ngudjo djibiwa. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu ngudjo kaudjibiwa harumwa maasi. Mwenyezi Mungu ngudjo kaudjibiwa harumwa zina. Mwenyezi Mungu ngudjo kaudjibiwa harumwa ndrongoo hama ndizo. Enda angalie omahali ikao ndo wandru ikao wawaswili, ne omahali ikao, yaani nde dini ifanyilwa bêtise, ya ukana leo yinu, mdru ngwambo ngondo yaombele mdru dua, sharti yamwambie ukana, yapvo le fubo, tsuwe nguo nihuone, yapvo le fubo, ndzo nilale nawe, yapvo le fubo, eka ngwandzo dua yapvo yende direct, yapvo nge bidi yo, ha, unike mnaturu, ha, wa ila madhalika. Ndrongoo hama nda izo, izo ndrongoo ikao ngazipvirao nayi, ngazipvirao, ngazihezao Mwenyezi Mungu utungu kabisa, izo ndrongoo ikao ngaridjomba Mwenyezi Mungu ze ndrongoo hama ndizo, owandru ikao ngwarengao ye nguo ya kifundi, ha? Wandru ikao ngwarengao ye nguo yinu, wedjivazayo, wenda wetriya nkudi ye dini yaho Usilamu, owandru wao na ware Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na ware Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, wariya usiku ikao ndo wadjo uhimisiwa hosoni mwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, haukana ye mahakama ya Mwenyezi Mungu katsi mangu, hosoni mwa mdru ikao ngufanyilo Mwenyezi Mungu batani, ne mdru ikao ngufanyilo Mwenyezi Mungu shihere. Idhan, iyo mongoni mwa ze ndrongoo ikao ngizo ndziro kabisa, kabisa. Nyumeni pvanu, ngapvo mdzadze yanipara, mdzadze yanipara, yaani franchement mdru ngu taabiho, mdzadze yanipara hamba ukana bofu, ngamwandzo unike dua ya udjizunguwa. Tsamba ukana bo mdza, ndo soma Fatiha wedjibaha. Ndo soma Kul huwallahu ahad, soma Kul a'udhu birabbil falaq, Kul a'udhu birabbin nasi, usome Kursiyu, udjibahe, ilo dzunguo la kamili, mtrume haka udo soma, mtrume haka udo zunguo wana hahe, ha usoma ye Fatiha, na usoma ze Kulu, na usoma ila madhalika, mtrume haka urumia ze ndrongoo izo, yesomeo wana hahe, ikatika waka harumwa taabu, ha? Basi ye mdzadze ola hamba ukana bofu, we wa pewu, ngotso renga ze dua, we nika wandru wandru wadji, tsamba bo mdza, le dzunguo la uzunguwe mwana ndilo, enda msomeye Fatiha, umsomeye ze Kulu, umsomeye Ayatul Kursi, ubahe, mdjibihize. Ba ilo dzunguo kuu, yo nde namna ikao mtrume yaka ufanyilo wanahe, yo nde namna mtrume yaka udjifanyilia, wa ila madhalika. Sha mdzadze kadjanishiliya, haono ka pvala mimi kamwandza, pvala mtswandza nimnike ze dua, pvala kadha wa kadha wa kadha. Basi, e mdzadze uwo, handredjeyi o usiku wa djana, hanambia ukana bofu, huntebuwa bure. Bofu, huntebuwa bure. Tsamba etsi utebuwa harimwa hindri? Hamba ngapvo fundi mradji yanika dua, hanambia nasome Yasini 30, haina tasi, nidodjibihiza ye mba ne mindru, wakati ule mabwade ndo nao ngadjo uruha. Enda ngale khatwara mandiyo. Tsihundru fundi, Ha, ikao mwendza roho ndjema, hanambie nasome Yasini 30, nidjibihize mba, nidjibihize mindru, ngamdjo pvone mindru, ye maradhi ngadjo uroha, wa ila ma dhalik. Imagine khatwari hama ndiyo. Imagine khatwari hama ndiyo. Yaani, o wakati ikao Mkomori, mndru tso mnika giri. Mkomori eka hanikiwa ze kweli kadja paro kubali. Mkomori, eka hanikiwa ze kweli kadja paro kubali. Mkomori mndru tso mwambia ndrabo. Eka umwambia ndrabo, humnika mswalata, yeye uhafiliha hakubali. Ama wakati ikao ndo wamwambie sabuzi, ya ukana ze ndrongo zinu zukasikiri, ze ndrongo zinu zi ndrongo za khatwari, ze ndrongo zinu, yeka ishiliya. Ama ze ndrabo, izo mndru ishiliya. Ngapvo mdzadze Marseille, e mdzadze wo, hende handzishiwa matwala simu. Ani, hende haono fundi mgangi, hamwandzishiya taras, taras. Nde namna iyo. Ngamwonao? Fundi hamwandzishiya namna iyo. Taras, taras. Hamba enda ndo some namna iyo mara shiyo butasi. Mdzadze yanikiwa, wo fundi yamnika dua, ha? Hamwandzishiya taras. Taras, hamba udjuwa butasi, mndru zingare tasbihu ndo hamba. Taras, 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 taras. Mara shiwi, Mnyezi Mungu ngudjo débloquer ze ndrongo nizo zontsi pia. Nda ngale bêtise za maniyo. Taras, ilo dzina la kigangi. Izo ndrongo za kigangi na ndrongo za masahiri, taras. Ye taras izo yamba ndo. Mtrume nde yazamba. Mtrume hamba kana eka mndru nge harimwa tabu, yamba taras, taras, taras. Mtrume harambia ukana eka mndru nge harimwa mashakili, nge harimwa maesha madziro. Mndru amba taras, taras, taras. Izo, yaani, izo ndrongo ikao zila ndahu. Yaani, hasibabu ya ignorance, hasibabu ya ignorance, yaani, wadzadze hatru wontsi pia, yaani, wanga, yaani, wapvehwa harimwa, wanikiwa khurafati zindji, hasibabu ya ukana, ya ignorance ngiyo yindji. Ye ignorance ngiyo yindji. Mavu ya ilmu, mavu ya maarifa, itsongeza ye dini irende ha msadjadja. Mkomori, mndru tso mwambia shiarabu. Ka umwambia shiarabu, be isho zila ndrongo za ndrabo, na zitsoka shiarabu. Na o muhimu, zitsoka shiarabu. O muhimu tsumwandzisha shiarabu, be isho shila shiarabu sha ndrabo, shitso vérifier, o muhimu na zitsoka ya shiarabu. Shiarabu, apvo basi. Eka mndru atsonena shiarabu, yapvo bahi. Apvo ze ndrongo izo, apvo ze ndrongo izo zikiri, eka iyo nde shiarabu, hunene shiarabu, ngono apvo bahi apvo ze ndrongo zikiri. Hautimizi, nyumeni pvanu, ngapvo mdzadze yanipvesheya message, yanipvesheya foto, harimwa telefoni inu. Le foto ilo landzwa ndi, qarak, qarak, qarak. Imagine, qarak, qarak. Handzishwa harimwa feuille, qarak. Mama, enda some mara shiwi pvo tasi, qarak, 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 ngodjo pvona, e mwana ngodjo hundra permis, ngodjo lipvwa, ngodjo rehema bwade, ngodjo roha kadha, qarak, qarak. Pvahe mdzadze, ha? Mnyezi Mungu namlipve ndro, e mdzadze ula hashangaya, wambilwa kana, enda ndo amba qarak, qarak, e mdzadze ula nipvesha bofu. Pvanu tseri wa dua tsa inu, ye dua inu ndjaparo ishiya, ye dua inu nge nshangazao, ne nifasiri zize pvase fasira pvo hindri. E fasira he dua yo hindri, tsamba nere dua, tsiparisa ila hindri, qarak, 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 mara shiwi pvo tasi, enda ngale batani hama ndiyo, enda ngale ufujari hama nduwo, enda ngale umujrimu hama nduwo. Haizo, nare Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, nare Mnyezi Mungu jalla jalalu wa mana walu, ye dini inu tsi ntsabuho, ye dini inu tsi ntsabuho, unu tsi mzirengo, ye dini inu tsi mzirengo, ye dini inu tsi utiya point, ye dini inu amana. Haizo, eka ngapvo ndo, ha, isho shifuba sha moro, isho kadha. No. Kapvatsi mndru yadjwenga mndru yahundre ndrongo hindri. Yadja hundre ndrongo hindri. Haizo, sisi ngaridjo uzamba. Sisi ngaridjo uzamba. E wandzo ngudjo ishiya, etsudjo handza, yo affaire yahe. Sha ukana sisi rizambe, ngaridjo uzamba yo ukana iyo tsi dini. Iyo tsi dini, iyo tsi dini, ha? Thumma iyo tsi dini. O mswalata uwo, ne ze ndrabo izo, iyo tsi dini. Ngaridjo uzamba, eka ngaridjo amba ukana yo roho mbi, yo roho mbi, sha ngaridjo uzamba clairement ya ukana iyo tsi kina harumwa ye dini. Bali wo upotefu wenda mno, bali wo upotefu wenda daraja. Ho mndru subuti yarenge feuille, yandzihe karaki karaki, yanike mndru sawa na mdzadze wahe, yanike mndru sawa na mwanamshe wahe, yanike mndru sawa na koko wahe, yanike mndru sawa na tati wahe, yamwambiye ukana ndo soma pvo tasi, karak, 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 ngodjo pvone mindru, ngodjo roha ye maradhi, ngodjo débloquéha, ngodjo kadha. Ina ngale ndrongoo hama ndiyo, khatwara hama ndiyo, sisi ngaridjo zamba ya ukana namre Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ba ngamfanyao nayi, ngampvwao mwaha harumwa ye dini ya Mnyezi Mungu subhanahu wa taala, na Mnyezi Mungu jalla jalaluhu wa mana walu katsi radhi, Mnyezi Mungu katsi radhi, thumma Mnyezi Mungu katsi radhi, harumwa ze batwini izo, ikao ndo zidjiriyo haina wakati. Ngamtimizi harumwa omva unu ya ukana Paris, omwezi wapvira, pvwadjiri mkiswa mdziro. Paris, omwezi wapvira, pvwadjiri mkiswa mdziro. Omkiswa wadjiri ndo ukana ngapvo mwanamshe, e mwanamshe we mdrumme hahe si Komori, e mdrumme hahe si Komori, baada yapvo e mdrumme hahe omuhudja, e mdrumme nge Komori, harumwa ze problème zahe covid inu, e mdrumme kadjashinda hundra bahati ya redjeyi. Basi e mwanamshe waka mwade, Paris, e mwanamshe waka mwade. Basi, e mwanamshe wo hapara mdru ende yamzunguwe. Hapvo yaka mwade, basi e mdru ende yamzunguwa, hende hamzunguwa mara ya mwando, mara ya pvili, hende haka mtsaha ndrongoo za undrusheni. Hende hamtsaha ndrongoo za undrusheni, e mdrumshe haraya, hamwambia kana rantsi ra Mnyezi Mungu, haka umzingara za nvuu. Yaani, wola mdru amba ngondo yamzunguwe, haka umzingara za nvuu, yamwendelee ha nvuu yo. Namwangalie khatwara hama ndiyo. Yaani haka umdunga, e mwanamshe haka ushemeza, ya ukana nirantsi, ngamdjo shemeza, kadha wa kadha wa kadha. Ndrongoo zenda udziro, ye mdrumme hahe hende yanipara, Komori, hanipara Messenger. Ye mdrumme hahe, hanambia ukana bo fundi, eka kudja zirongowa, ye fundi uwo ngamdjo mrenga, ngamdjo mtria harumwa Facebook, ngamdjo mpublier, ngamdjo mfumbua, ha ukana ye fundi uwo, ye mdrumshe hangu mpara, hende yamzunguwe, hende hakandza mwendeleza nvuu yo. Namwangalie ndrongoo hama nda izo, na ndrongoo za pewu hama nda izo, mimi personnellement, tsika hwambie mdrumme ukana utsifanye ndrongoo hama ndiyo, ha ukana iyo ngedjo pvwa sheo e mafundi, ha uka e mafundi pia kwatsi sawa, ngapvo walo na zitwabia mbi, ngapvo walo na zitwabia ndjema, donc mdru yafanya ndrongoo hama ndizo, utsizifanye, utsimpublier, ha, wa ila madhalika. Namwangalie khatwari hama ndiyo, ha, khatwari ndziro hama ndiyo kana leo inu, mdru ngondo yazunguwe mdru, yende yakentsi ngwandzo ya diyarende, yamwendelee, yamwibe, ole ikao ndo yendo yamzunguwe. Donc, nari Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, harimwa ndrongoo hama nda izo, ha uka izo ndrongoo ikao ngizo ndziro. Ha uredjeyi, harimwa le suala lahe mwanamshe hatru, ye mwanamshe hatru yaluzisa, ye mwanamshe hatru yaluzisa ukana fundi, eka tsiombo Mnyezi Mungu, tsiombo dua, tsiombo dua ndjadjibulwa, ye bidi nifanye. Eka tsiombo dua hata Mnyezi Mungu kadjandjibu, ye ladhimu nifanye. Ndo udjo ukana, haina dua mwanadamu yayiomba, muislamu yayiomba, ye dua iyo ngendao harimwa mahala huraru. Haina dua mwanadamu islamu yayiomba, ye dua iyo ngendao harimwa mahala ni huraru. Dua wayiomba, eka dua iyo kudjaombeleya ndrongoo mbi, au ndrongoo za maasi, ye dua iyo ngendao mahala huraru. Mtrume ngurambia ukana haina wakati mwanadamu yaomba dua, ye dua iyo ngendao mahala huraru. O mahala ha mwando, ho mahala ha mwando ikao nde dua iyo yendao, ho mahala ha mwando, imma Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yahunike izo ikao ndo watamani. Imma an yustajaba Allah subhanahu wa taala duaaka. Imma Mnyezi Mungu yahujibu zile ikao ndo yandzao, na ho mjibu. Noka Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yahujibu izo ikao ndo wandzao, Mnyezi Mungu nde udjuo mata, wakati hindri, lera hindri, usiku hindri, makati ndaya, Mnyezi Mungu nde udjuo. Iyo ilmu al-ghaibi, iyo ilmu ikao ngiyo ghaibuni, la ya'rifuha illa Allah, kapvatsi mndru uyidjuo illa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Niridi nimnikeni twamaya, ridi nimnikeni, yaani, nimnikeni twamaya zindji ya ukana pvanu, eka mndru aombo dua leo, utsambe ukana pvo ngotsaho ndo walinde le jawabu maudu, mana ngapvo wandru ikao, eka waombo dua leo, yapvo ngwalindao le jawabu ye ntsu ya pvili. Ngwandzo waombe dua pvo tasi, pvo djioni waone le jawabu. Au waombe dua pvo djioni, pvo tasi waone le jawabu. Watukufu, Mtrume Musa alayhi salam, Mtrume Musa alayhi salatu wassalam, ndene mwananya Mtrume Haruna alayhi salam. Basi Mtrume Musa haombo dua, ndene mwananya Haruna, basi Mnyezi Mungu wakati Mtrume Musa na Haruna alayhima salam waombe dua iyo, Mnyezi Mungu hamba ukana hindri, laqad istujiba da'watukuma. Mnyezi Mungu hakubaliye dua yahanyu. Mnyezi Mungu hamwambia Mtrume Musa, hamwambia na Mtrume Harun, ya ukana mdjibulwa ye dua yahanyu. Ye dua mwayomba, Mnyezi Mungu haikubali. Basi Mtrume Musa habaki, hakaulinda le djawabu, baada Mnyezi Mungu yamkonfirmeya, yaukana hadjibu ye dua yahe, hakubali ye dua yahe, basi le djawabu likahudja baada ya maha 40. La ilaha illallah. Mtrume, mitrume mili, yahale mandza, yaomba dua, Mnyezi Mungu yakubali ukana ye dua haidjibu, basi le djawabu, Mnyezi Mungu yakaudjibu ye dua ya Mtrume Harun na Mtrume Musa, alayhima salam, basi wakaulindia durant ya 40 ans, maha 40, ikaupvira, ye Mnyezi Mungu yawarende, yawaonese le djawabu. Yapvo leo yinu, eka huombo dua pvo tasi, utsime, yame apvo, tsiombo hata ndjadjibulwa. Mnyezi Mungu audjibu, au Mnyezi Mungu ahwesheya, au Mnyezi Mungu koparo hudjibu, utsise twamaya, harimwa upande uwo, hauka Mnyezi Mungu nde udjuo o wakati yadjoka urenda, yadjoka udjibu ze dua zaha. Ye nukta ya pvili watukufu, ndo ukana Mtrume hamba ukana, imma Mnyezi Mungu yadjibu ye dua yaho, imma Mnyezi Mungu yabadili ye dua yaho, pvwamwedja na ajali yadjoka uhihundru. Namnadje? Apvasa yinu, Mnyezi Mungu hahandzisha ukana ngodjoka uka mwade. Mnyezi Mungu hahandzisha ukana omwe maudu ngofanyishiho mwade, au omwezi unu ngodjoka uka mwade, au ngodjoka ufanyishiha mwade. Hudjuwa pvo tasi wombo dua, bo Mnyezi Mungu, nisahilishe unduzuke séjour, bo Mnyezi Mungu ngamtaabiho, tsiramase ze dossier, ngamtsaho séjour, bo Mnyezi Mungu nidjaanlie ninikwe séjour, bo Mnyezi Mungu nidjaanlie ninikwe séjour. Mnyezi Mungu aprolonge, kadja hunike séjour. Na pvala ngwambo ukana, kopvi tsiombo dua hata, Mnyezi Mungu ansahilishe, yanike séjour, Mnyezi Mungu katsundjibu, tsiombo hata. Na pvala Mnyezi Mungu badala ya ukana yahunike séjour, Mnyezi Mungu abadili, ole ukana yahunike séjour, hauhifadhwi na bwade dziro, ladjokana lirende lihutowa duniani. Mnyezi Mungu akani, habadili ye dua yaho na bwade dziro, ladjoka lirende lihutowa duniani. Apvasa ngawe, yaani, badala ukana uke mwade, uyenshi nayi, harumwa udziro, Mnyezi Mungu abadili. Ole ukana yahunike ye séjour, au yahunike ye mdrume, au yahunike mwana, habadili zila mbi yakobidi zihundre, na zila ajali yabidi zihundre, Mnyezi Mungu azibadili, hahunika unono, hahunika na amani, badala ukana yahunike séjour. Haizo, mkinishiha, uombe dua, Mnyezi Mungu yadje yahujibu, yaani namna indrwadjine, ikao ngedjoka khairi hosoni mwaho, hauka Mnyezi Mungu nde udjuo ezilo khairi hosoni mwaho, ezilo na kheri hosoni mwaho, nezitso na kheri hosoni mwaho. Idhan, izo ikao ndo Mnyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Amma Nawaluhu, yahombeleyazo, yahunikazo, izo nde zilo na kheri nawe, o wakati ikao ndo wamuomba. Au imma Mtrume wamba ukana imma maudu siku ya kiyama, ngapvwadjo hudja wandru. O wandru wao, ngwadjo ukana. O wandru wao, Mnyezi Mungu amba, Mtrume ngwamba ukana maudu siku ya kiyama ngapvo wandru, o wandru wao, ngwadjo hudja maudu siku ya kiyama. Ngwadjo unikiwa eziyo zahao. Basi wakati wadjo unikiwa eziyo zahao, ngwadjo uona thawabu zindji, adjiri zindji, thawabu zindji, wadjo uziona harimwa eze ndjema zahao. Ngwadjo huzisa, bo Mnyezi Mungu, ngamono thawabu zindji, ngamono adjiri zindji, ngapvo thawabu zindji na adjiri zindji nilo nizo, ntsudjuwa zinu zilanda hupvi, haukana kana uona, ngwani ngudjo djishangaza, ngudjo djishangaza bo Mnyezi Mungu. Yezi adjiri zinu zilanda hu. Eze thawabu zinu zilanda hu. Yezi adjiri zinu pia, ngamshangayo, Mnyezi Mungu ngudjo mwambia ukana ze thawabu zinu, neze adjiri zinu, zinu nde ze dua wakaudo ziomba duniani, ratsuka rahujibu, riziyeha, leo yinu ridje rihunike ze thawabu zinu pia. La ilaha illallah. Zinu nde ze dua wakaudo omba duniani, karidja hujibu duniani, riziyeha hata leo yinu, ridje rihunike ze thawabu. Haukana ridjo ukana, leo yinu ngodjo kana, yaani, leo yinu ngodjo uka mhutadji wa thawabu, ngodjo uka mhutadji wa adjiri na thawabu, haizo riziyeha, karidja hunika duniani, ili rihwesheye hunu, ridje rihunike ze thawabu zinu ze adjiri. Haizo emaswahaba wamwambia Mtrume ukana, ya Rasulallah, idhan, no, emaswahaba wamwambia Mtrume ukana, ya Rasulallah, idhan nukthiru. Bo Mtrume, yapvo baada ya yapvo, ngebidiyo rizidishe ze dua, eka pvanu ze dua riombao, kazitswenda habaa manthura, ze dua riombao, kazitswenda na lagha, sha zinu dua ikao ngizo na faida. Bo Mtrume, yapvo apvasa inu nukthir, ngarizidishao ze dua, Mtrume hamba ukana Allahu akthar, Mnyezi Mungu ye mwindji. Plus ngombo hakuyu, plus Mnyezi Mungu nguhuniko. Plus ngombo dua hakuyu, plus Mnyezi Mungu nguhuniko adjiri na thawabu, hama nde namna ikao ngo wanazioni wazonesa. Idhan, ilo ndele suala lahusu emwanamshe wahatru Kafrin Ali. Ngarendao harimwa le suala yelanga elane ikao liuzisiwa ne mwanamshe wahatru Mama Thauria Mdjema. Mama Thauria Mdjema hauzisa suala. Fundi, yapvasa yinu emdrumme hangu katsuswali. Emdrumme hangu katsuswali, tsimdungu yaswali hata, tsimdungu yaswali hata, katsukiri yaswali. Baada yapvo, tsinerveha, tsimbalilia ze frontières. Tsimbalilia, we nde mwanamshe wahatru Kamaria Ali. Samahani. Kamaria Ali, tsi Mama Thauria. Le Mama Thauria le suala lahe nge ndelidjao. Mwanamshe wahatru Kamaria Ali, tsi Mama Thauria. Mama Thauria le suala lahe lirwadjine. Kamaria Ali. Bo fundi, emdrumme hangu, tsimdungu yaswali, tsimdungu yaswali hata haharaya. Tsimdungu hata haharaya. Halafu tsinerveha tsimbalilia ze frontières. Ze frontières pia tsibaya. Ye yapvo ngamina dhambi, hau ntsina dhambi? Bo fundi, emdrumme hangu katsuswali. Tsimdungu yaswali hata, tsimdungu yaswali hata, katsukiri yaswali. Tsinerveha, ngamtaabiho, ngamsikitiho, ngami harimwa, ngamsikitiho zaidi. Tsimdungu yaswali hata katsukiri. Tsinerveha, tsibaya ze frontières pia. Ze frontières pia tsibaya. Ye yapvo ngamina madhambi, au ntsina madhambi? E ngamina haki nibaye ze frontières, au ntsina haki nibaye ze frontières? Ndo ukana, mwanamshe wahatru Kamaria, kutsina haki ubaye ze frontières. Kutsina haki mwanamshe wahatru Kamaria ubaye ze frontières. Haukana le dhambi lahe swala ilo lidjindwa djine. Eka le we mdrumme afanya dhambi, yapvo ketsubidi pvaho ufanye dhambi. E haki yahe mdrumme, baishe mdrumme nge mwi, baishe mdrumme nge wapeu, baishe mdrumme ngena maasi, ngena baadhwi ya makosa, sha izo kasutsongeza umbazize ze frontières. Izo ketsutsongeza umbazize ze frontières. Ketsubidi umbazize frontières. Ehe, bo fundi. Ye baada kena ukiri nimbazize ze frontières. Ehe, ye nifanye? Na mimi ngamtaabiho bo fundi. Ngamtaabiho, apvo wandru wadhiniyo, emdrumme hangu yakalantsiza télé. Apvo wandru wadhiniyo, emdrumme hangu yakalantsiza mpira, yakalantsiza politique, yakalantsiza Facebook, yatsokiri yaswali. Ye mi ufanya? Endrongoo ya mwando, ngebidiyo udjioriente hosoni mwa kadhi. Ngebidiyo udjioriente hosoni mwa kadhi, hosoni mwe fundi, kaundi yaka umumbizani. Wende wamweleze fundi ukana bo fundi, tsika hudja hosoni mwaho, nidje nionese mahoze hangu, emdrumme hangu katsuswali, na mimi ngamtaabiho, ngamtaabiho apvo yatsuswali, haukana mrambilwa ukana e différence entre ya mdrumme na, ya mwisilamu na kafiri nde swala, emdrumme katsuswali, ye mi ufanya? Ye kadhi ngudjo oriente. Ye kadhi ngudjo oriente. Ye kadhi ngudjo pare mdrumme, yamweleze, yamtartibishe, eka mathalan apvasa inu, e kadhi kutsumdjuwa, sha ngodjuwo fundi, mwendza roho ndjema, fundi kao, yena roho ndjema, ye mdru wa kheri, umpare fundi wola, umweleze ukana bo fundi, tsidjo djibiwa ka uhundru taratibu, uhundru hikma, uhundru imani, uhundru maelezo mema, upare mdrumme hangu, umweleze, laalla ngudjuna la shetwani, yani, bimaana ngebidi upvake taratibu. Yani, ye méthode ya mwando, tsi ndo ubaye ze frontières. Mkinishiya ubaye ze frontières, iki karende, iki ka change. Sha ngebidiyo taratibu, na maslaha, na ndziya, na wangufu, sha ye taratibu tsi ndo ukana. Bismillah. Ye solution tsi ndo ukana umbazize ze frontières. Non, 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 non. Ye solution tsi ndiyo, sha ndo upvira, ha humrumia ye kadhi kao ndo ya mumbizani, au ye fundi wa roho ndjema uliyo ho mdjini mliyo, au mwangaliye mdru wa kheri mo dahoni, mdru ikao ye huishilizana naye, eka mbaba hahe, eka mdzadze hahe, eka mdru ikao ye umwishiliya, ye humstehi, umrumie ye, ili yende yamweleze, laalla Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yaruzukiye haswa ya heni ya ndjema iyo, yaruzukiye ye hindri, ye hidaya. Tsi bahi tsena uke mdru umombeleya dua ndjema, udo zidisha umombeleya dua ndjema, haina wakati kao, ndo udjo urenda, udjo uswali, uke mdru wa umombeleya dua ndjema, insha Allahu Taala. Suala la saya lauzisiwa ne mwanamshe wahatru Mariama Ali. Mariama Ali. Fundi, ngamina suala, le suala lahangu fundi, ngamwandzo nidjuwe, hari pvanu eka mwanamshe hafungulwa ne mdrumme hahe, twalaka ndzima ye mezi miraru ipviri, ye kadjiulolwa tsena. paka ya, eni, kana udjuwa yaredjee mdrumme wahahe, paka yalolwa tsena? Yaani, ilo suala muhimu, e mwanamshe wahatru nguziso Mariama Ali nguziso ukana, apvasa inu e mdrumme wangu hanifungua. E mdrumme hanifungua twalaka ndzima. Baada yapvo, ye ida ihisa. Ye ida ihisa, baada yanifungua twalaka ndzima, ye ida ihisa. Est-ce que, eka apvasa inu, baada ye ida yahisa, eka ngamwandzo niredjeilane, ndami ne mdrumme wahangu, e mdrumme nda regretter, e mdrumme hadjitswa, e mdrumme hadjitswa ha regretter, ehe. Ye baada e mdrumme ya regretter, randza uredjeilane, eka ukiri, paka nilolwa ni mdrumme mdrwadjina randzi, paka nende nalolwa ni mdrumme randzi, yanifungue ndje nilolwa? Non. Eka mdru afungulwa, eka mdru afungulwa twalaka ndzima, ngamredjei. Eka apvasa inu, ngawe na problème, ndawe ne mdrumme wahaho, e mdrumme ufungua twalaka ndzima. Raha ye ida yedjahisa, eka ye ida kayidjahisa, e mdrumme ha regretter, ye mdrumme ye udjo uredjei ho dahoni pvwatsina ndola ya nyumeni. Ngamredjezo. Ngamredjezo, eka apvasa inu, ngawe na problème, ndawe ne mdrumme waho. Baada yapvo, e mdrumme waho haufungua twalaka ndzima. Baada yapvo, e mdrumme haroha ho dahoni. Eka ye ida kayidjahisa, eka ye ida kayidjahisa. Na ye ida tsi mezi miraru. Mana ngapvo wandru wakono fikiri ukana ye ida mezi miraru. Non, ye ida tsi mezi miraru. Eka mwanamshe, ze nkudi zahe ngazidjao. Eka mwanamshe we ikao nde yafungulwa, ze nkudi zahe ngazidjao, yapvo ngebidiyo yastahamilie thalathata quru. Thalathata quru. Ngebidiyo yaone tohara ndraru. Yaone ze nkudi zahe zihise yaele, yarudi yaone ze nkudi zahe yazihise yaele, yarudi yazione mara ndraru. Ngebidiyo yaone tohara ndraru. Eka hasa hayele tohara ndraru, e tohara ya raru ye udjo ulolwa. Yapvo fasira yapvo. Eka apvasa inu, e mwanamshe woyi, ngapvo wanawashe ikao wo udjo uona ze nkudi zahao mwezi mdzima nkado mbili. Ngapvo wanawashe ikao wo udjo uona ze nkudi zahao mwezi mdzima nkado mbili. Apvasa inu mwanamshe woyi hafungulwa. Baada yafungulwa, ze nkudi zahe zidjo mwezi unu, zirudi zihisa. Habaki mifumo mili, mifumo miraru, zirudi zidja tsena mara ya pvili, zidja mara ya pvili. Ayi bimaana, mwezi mdzima haziono nkado mbili, baada yapvo hayele, o mwezi wa pvili pvala, hadja haziono, yapvo mwezi wa dunga pvala ngudjo djuwa yarende, yalolwa. Bimaana, eka haono ze tohara, ze tohara ndraru haziono, ba kabla rahe mezi miraru yadjatimu, ngedjo ukiri yalolwa. Ngamredjezo. E fasiri yahe ida, ndo ukana e mwanamshe, eka nguono ze règles zahe, ngebidiyo yastahamilie, yaone tohara ndraru. E fasira yapvo, eka itsoka haono ze tohara ndraru izo, kabla rahe mezi miraru yadjatimu, ngedjo ukiri yalolwa. Ngedjo ukiri yalolwa, ha ukana, Mnyezi Mungu harambia ukana, ye ida yaho wanawashe ikao ndo wafungulwa, ye ida yahao thalathat quru, ngebidiyo waone tohara ndraru. Iyo nde ya mwando. Eka apvasa inu, baada e mwanamshe woyi yafungulwa, baada e mwanamshe yafungulwa, yaona ze nkudi, ya ida yahisa, yaona ze tohara ndraru, ya ida yahisa, basi e mwanamshe uwo, eka ngwandzo yaredjeilane ne mdrumme wahe, baada ya ida yahisa, ngebidiyo pvwafanyiliwa ndola ya nyumeni. Ndola ya nyumeni, pvwamwedja na kadhi, na mawalii, na mazahidi. Ama eka ye ida kayidjahisa, eka e mwanamshe hafungulwa twalaka ndzima, au twalaka mbili, twalaka ndzima, au twalaka mbili, eka ye ida kayidjahisa, ye mdrumme ye udjo uredjei. Pvwatsina ndola, pvwatsina mariage ya nyumeni. Ama eka ye ida ihisa, yapvo, e mdrumme eka ngwandzo yaredjei, lazimishiwa yarende, lazimishiwa pvwafanyilwa ndola ya nyumeni, pvwamwedja na mawalii, na kadhi, na mazahidi. Iyo nde namna ikao, o wanazioni waonesa. Ama, ye mwanamshe ikao, ye kadji ulolwa, tsi mpaka yalolwa ni mdrumme mdrwadjina, ye mdrumme ola yamfungue randzi, ye yadje yalolwa, uwo nde mwanamshe yafungulwa twalaka ndraru. Eka mwanamshe, ye mdrumme hamfungua twalaka ndraru, ye mdrumme uwo kana udjo yaredjei, ye mdrumme uwo kana udjo yaredjei, tsi mpaka ye mdrumshe uwo yarende yalolwa ni mdrumme mdrwadjina, tsi mpaka yalolwa ni mdrumme mdrwadjina, ye mdrumme mdrwadjina ola ye riziki ihise, ye riziki ihise, baada yapvo, eka riziki ihisa, ye mdrumme mdrwadjina ola hamfungua, eka ngwandzo yaredjeilane, nde na mbaba ho wana hahe, o wakati uwo ngwadjo ufanya ndola ya nyumeni, wamwedja na mazahidi, wamwedja na makadhi, na mazahidi, na mawalii, ili ye mdrumme yadjo uredjei. Iye nde eka mdrumshe hafungulwa twalaka ndraru, eka mdrumshe halolwa, baada yafungulwa ze twalaka ndraru, ye mdrumme ola katsina droit ya mredjei, katsina droit ya mredjei, tsi mpaka ye mdrumshe ola halolwa ni mdrume mradji, baada yapvo mdrume ola hamfungua, eka ngwandzo wakati uwo, yaredjei mdrume hahe, wafanya ndola nyumeni, baada ye ida idjo hisa, ngedjo kiri. Ilo ndele suala lahe mwanamshe hatru Mariama Ali. Fundi, ngamina mwana, le suala lahe mwanamshe hatru Faharia, mwanamshe hatru Faharia, fundi ngamina mwana, e mwana uwo katsurongowa, ngena maha mitsanu. C'est quoi la solution? E mwanamshe hatru Faharia ngoneso ukana ngena mwana, e mwana uwo ngena 5 ans, e mwana uwo katsurongowa. Ye solution hindri? Mwana ya mzaya ngena 5 ans, e mwana uwo katsurongowa. Fundi, ngamina mwana, j'ai un enfant, ngena 5 ans, mwanangu ngena 5 ans, elle parle pas, ye solution hindri? Mwana ulo na 5 ans yazalwa, utso urongowa. Ndo honesa ukana, kapvatsi dua, kapvatsi dua ya mwana utso urongowa. Kapvatsi mongoni mweze dua za waridi na mtrume, kapvatsi dua spécial ya mwana utso urongowa, ngamredjezo. Kapvatsi dua spécial ya mwana utso urongowa. Mana ngapvo wandru watungao dua zahao, aye, ke mwana katsurongowa, ngapvo dua kadha, ngapvo kadha. Kapvatsi dua spécial yalawana na mtrume ya mwana utso urongowa. Ngamredjezo, mana ngapvo wandru warendao nayi, walo djumwa utsotunga dua za ndrabo, dua ikao kazitsina hata aswili, ya ukana eke mwana katsurongowa, enda some dua fulani, ye mwana ngudjo rongowa. Harumwa ze hadith zalawana na mtrume alayhi swalatu wassalam, kapvatsi dua yalawana na mtrume, yonesao ya ukana eke mwana katsurongowa, yapvo namumsomeye dua fulani. Kapvatsi hadith yonesao ya ukana mtrume hamba ze ndrongoo izo. Na kena ukiri. Kena ukiri, mndru yende yafunde dua yahe, au mndru yende yatunge dua yahe, yainasibishe na kibala, yainasibishe na puissance, ikao ye puissance iyo kedjavumbulwa ni harimwa ye Qur'an, ni harimwa ye sunna ya mtrume sallallahu alayhi wasallam. Amma ye conseil yahangu. Amma ye conseil yahangu. E mwana ikao katsurongowa, handani handani ndo utawasali Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Eya mdjoka utawasali Mnyezi Mungu namnadje, ngo tawasali Mnyezi Mungu he namna ikao ndo udjuwao. Ngombo Mnyezi Mungu, we swali, wombe Mnyezi Mungu. Bo Mnyezi Mungu, djaanlie eke mwana woyi, woyi mwana wa urongowa, umsahilishe yarongowe. Bo Mnyezi Mungu, eke mwana woyi, woyi mwana wa urongowa, bo Mnyezi Mungu msahilishe. Bo Mnyezi Mungu, eke mwana woyi ngena zindru, ngena nyigangi masahiri, bo Mnyezi Mungu mtowe zi taabu, eke yanu maradhi, eke nde kudura yahaho, ngombo Mnyezi Mungu. Sha mndru atsambe ukana inu dua yalawana na mtrume, ba kapvatsi dua spécial, mtrume yambe ukana eka mndru katsurongowa, au ye mwana katsurongowa, yapvo. Yapvo msome dua fulani wa ila madhalika. Ze ndrongoo izo kazidjalawana na mtrume sallallahu alayhi wasallama, mtrume kadjazamba, mtrume kadjatowa hadithi ya ze ndrongoo izo, bali mwanadamu Islam, haina taabu yalo nayo, na haina problème yalo nayo, ya utawasali Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, wamwedja na iman, wamwedja na yaqin, ya uomba Mnyezi Mungu yamtowe harimwa haina taabu ikao ndo yalo nayo. Haizo, wo mna commentaire na kautsa ukana kapvatsi dua spécial, mtrume yaitowa harimwa ze ndrongoo izo, wallahu a'la wa a'lam. Fundi, le suala lahangu nda linu, le suala lahangu nda linu, apvasa inu ntsudjuwa eze swala, ntsudjuwa izo mndru yambao ho swalani, ngamswali namna yi, ngamtsongo swali, ngamtsongo swali simple, sha ntsudjuwa izo mndru yambao ho swalani, ye yapvo mimi ye swala hangu ngiyo dje. Le suala ladunga pvanu, weyi mwanamshe hatru ngoneso ukana fundi, mimi ngamswali sha ntsudjuwa izo mndru yambao swalani, ntsudjuwa Fatiha, ntsudjuwa, yapvo eswala ngiyo dje, eswala ho ngiyo batil. Eswala ho ngiyo batil. Zabari, haukana kutsina excuse. Kutsina excuse. Haukana mtru amba kana hindri, لا صلاة لمن لم يقرأ فاتحة الكتاب. Katsina swala ye mndru ikao kadjasome Fatiha. Katsina swala ye mndru ikao kadjatsahe Fatiha yedjuwe. Bo fundi sha ntsudjuwa, kutsudjuwa. Sha ngapvo mafundi mendji. Mafundi mendji. Tsaha mndru ya usome. Yenda mbio utsahe mndru ya usome. Tsaha mndru ya usome. Eka ngomlipvo, eka kusumlipva. Sha yenda mbio utsahe mndru ya usome. Tsaha mndru ya usome, haukana ye swala yo nde ndrongoo ya mwando, mndru yadjo uziswao, maudu siku ya kiyama, hale, mndru bakana she mimi, ka mimi ntsunda mndru yanisomesa, apvasa inu mafundi pia, wewe so à gauche ngotso parisa fundi, hupvo so à droite uparisa fundi, hupvo so odja uparisa fundi, haina mbapvi hanu wapvira ngotso ngo parisa mafundi, e mafundi yao kadja zubu. E mafundi, wao kwadjazubu. Haizo, yani kapvatsi excuse ya ukana mimi ntsudjuwa. Nge bidi uzungulie, udjuwe, hata uparise, udjodjo uabudi ya Mnyezi Mungu, enamna ikao ndo ya ladhimu, haukana kapvatsi excuse ya ukana mimi ntsudjuwa, no, kutsudjuwa, sha enda mbio, utsahe usome, udjuwe, na hosoma mndru yadjuwe zilo obligatoire hosoni mwahe, iyo ngiyo wadjibu hosoni mwa mndru mwa Islam, hama nde namna ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yazonesa. Fundi rikahandza mkana baraka. Mwanamshe hatru mkana baraka. Fundi, on a besoin de savoir le hukma pour les gens qui violent. Fundi rikahandza ridjuwe ye hukma ya ho wandru ikao ndo wa violé o wana. Rikahandza ridjuwe ye hukma ya ho wandru ikao ndo wa violé o wana. Ye wandru wa violé o wana ngwaona hukma hindri hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilo ndele suala lahe mwanamshe hatru mkana baraka, ngwandzo yadjuwe ye hukma ya ho wandru ikao ndo wa violé o wana. E mwanamshe hatru ngwandzo yadjuwe ye hukma ya ho wandru ikao ndo wa violé o wana, ye hukma yahawo hindri. Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala haronesa ye hukma harimwa Qur'an. O wandru wa violé o wana, ye hukma yahawo, Mnyezi Mungu hayonesa harimwa Qur'an, o wanazioni wayeleza. O wanazioni wayeleza. Mnyezi Mungu ngurambia harimwa Qur'an ya ukana hindri, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله. Mnyezi Mungu ngurambia ukana, إنما جزاء, ye zilipvwa zahantsiziwa o wandru ikao, يحاربون الله, ngwawanao na Mnyezi Mungu. Ye fasiri yapvo hindri, ngwarwariyao izo ikao ndo Mnyezi Mungu yaamrisha. Bimaana, izo Mnyezi Mungu yaharamisha ngwazifanyao. Izo Mnyezi Mungu yaziharamisha ngwazifanyao. Ngwendao kinyume, ngwarwariyao ze amri za Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala. ويسعون في الأرض فسادا. Wajimilia ha ufisidisha ye ardhi. E ngapvo ufisidifu hu. Yani ngapvo ufisidifu wa trende yaho mndru zingara mwana wa 3 ans mndru ya mviole. Tsiono publication ya fundi Djibril, yandziha tsi hale pvanu ukana ngapvo mndru ya viole mwana wa 3 ans. Yani ndangaliye khatwara madiyo, mndru kao, mndru wa maha 40, maha 30, yazingara mwana wa 3 ans mviole, yo ndrongo ndziro. Yani mi tsitsomo kana, o wandru wanu, wanu tsi wandru ikao ngwao wemezitswa, wanu tsi wandru ikao ngwao normal, wanu tsi wandru ikao, yani ezitswa zaho ngazi fonctionneo. Mndru ikao ngusubuti, na mndru wa maha 40, au maha 50, au maha 20, au 30, yasubuti yarenge mwana wa 3 ans, yamrende ziyo. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Yani ndangalo malandro waswi, mwana wa 3 ans ngutsambaziwa. O wandru wanu, Mnyezi Mungu ngurambia ukana, o wandru ufanya, yani, o wandru wenye ufisidisha ze ndrongo izo, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله. Mnyezi Mungu ngurambia ukana ezilipvwa zahantsiziwa wandru ikao ndo wawanao na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala na mtrume, ayi bimaana ngwendao kinyume neze amri za Mnyezi Mungu na mtrume, ويسعون في الأرض فسادا, wajimilia ha ufisidisha ye ardhi, ha? Basi ezilipvwa zaho ndo hindri, أن يقتلوا, ndo ukana wapvulwe zitswa. Eze, yani bimaana, yani ye hukma yahawo, أن يقتلوا, ndo upvulwe zitswa. Ndo ukana wazingarwa wapvulwe zitswa. Yo nde yahawo. أو يصلبوا, au watrilwa mkabaya, warendwa wasisiwa, watrilwa mkabaya harumwa entsingo, warende wasindihwa. Yo nde, yo miongoni mweze ndrongo ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala haonesa, ya ukana eya mwando, أن يقتلوا, ndo ukana wapvulwe zitswa. أو يصلبوا, au watrilwa mikabaya harimwa ze ntsingo wasindihwa. أو تقطع أيديهم, au waungulwa ye mihono yahawo, وأرجلهم, ne mindru yahawo, من خلاف, he contraire. Ayi bimaana, nge bidiyo waungulwe mihono, o mhono no mndru, waungulwe mihono ne mindru, he contraire. أو ينفوا من الأرض، أو ينفوا من الأرض، au watsozingarwa, watsimbwa le, watsimbwa gala, wadzihwa na moyo. Au watsimbwa, wadzihwa na moyo. ذلك لهم خزي في الدنيا, ha ukana wandru wao ngwa mériteo, ngwa mériteo o udhalilifu wa hunu duniani, na maudu siku ya kiyama ngwaona adhabu ndziro. Haizo, ye hukma yaho wandru ikao ndo wa violeo wana, watsambazeo wana, ye hukma yahawo ndo ukana warende wapvulwe zitswa, au watulwa mikabaya, warende waulwaya, au imma wapvulwa ye, waungulwa ye mihono, waungulwa ne mindru, jazaan, yo nde zilipvwa zahao, ikao ndo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yazirantsi. Watukufu, yao nde masuala ikao ndo raka nayo leo yinu, ribakisha na masuala mararu, ngaridjo usana ridje riyajibu maudu, insha Allahu taala, eka rihundru mba wakati, insha Allahu taala, na womba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala yaruwafikisha harumwa zidjo kana kheri. Ye masuala ikao karidjashinda rayajibu leo yinu, wandru ikao wauzise masuala karidjashinda rayajibu, ngaridjo yajibu siku ndrwadjina, insha Allahu taala, haukana ye magharibi yasa ya gabili, ye magharibi yasa yadja, yapvo ngaridjo hawili rende raswali, hata usiku wasa tsena ridje rishane rijibu ye masuala ikao ndo yabaki. Na womba Mwenyezi Mungu ya ukao nde yadja ndro, yo nde taufiki ya Mungu, ye masuala ikao ndo rashinda rayajibu, ye namna ikao nde ya ladhimu, yo nde taufiki ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, yao ikao karidjashinda rayajibu, yao ndo wakati, yao ikao ndo rajibu nayi, yao ndo zo nde ze, ndo mavu ilmu yahatru, Mwenyezi Mungu narikubali hene ikao ndo zadja ndro, yarisamihi hene ikao ndo zadja nayi, إنه ولي ذلك والقادر عليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Na ushukuriya wandru ikao ndo waka pvamwedja nasi, waka udunge darasa yinu, Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuzani, yamhezeni daraja, insha Allahu taala. Leo yinu ye dua ngaridjo womba maudu, harumwa ye darasa ya maudu ngaridjo womba ye dua ze dua, riyombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yaruwafikisha harumwa zidjo kana kheri, إنه ولي ذلك والقادر عليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير الجزاء.